Сынтәа 73 шықәса ҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз Аиааира амшныҳәа азгәарҭоижьҭеи. Ахақәиҭра аагара рхы ақәырҵеит миллионҩыла аруааи ауааԥсыреи. Аԥсадгьыл ахьчара зегьылоз рхыԥхьаӡараҿ имаҷҩымызт Аԥснынтәи ицаз аибашьцәагьы. Дара рахьтә иҟоуп хьыӡла-ԥшала аҩныҟа ихынҳәыз, убасгьы иҟоуп иҭахаз, зхабар ыҟамкәа ибжьаӡыз. Лариса Маанԥҳа Очамчыра араион Рек ақыҭантәи Аҟәаҟа идырм асолдаҭ ибаҟахьы дааит, хабарда ибжьаӡызи иҭахази луацәа рфотосахьақәа лыманы. Арҭ зфотосахьақәа шәҟәы зу зцәада? Ари саб иашьа иоуп, Ушьанг Маан, ари Очамчыра араион Рек ақыҭа диит. Ари сан лашьа иоуп, Хашба Нури Мҭы-иԥа. Аибашьраан ари 18 шықәса ихыҵуан, ари 20 шықәса ихыҵуан. Абри разведчикс дыҟан 3 шықәса. Аибашьра еилгарц 7 мзы шагыз дҭахеит, граница Румыниа, Молдавиа. Убра джуп, книга почётагь дануп. Анаградақәагьы имоуп, аха исзымԥшааит. Именной список ҳәа захьӡу аразведчикқәа рҟны ижәла ануп, карандашь ҟаԥшьыла ижәла иаҵшьуп. Ари хабарда дыбжьаӡит, сан лыԥсы анҭаз зехьынџьара илҩит, аха аҭак лмоуит, хабарда дыбжьаӡит ҳәа иааит, диит Ԥақәашь ақыҭа. Аиааира ду амш иазкыз аныҳәа мҩаԥысуан идырм асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Иахьа арахь имҩахыҵыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара егьырҭ ашықәсқәа раан аасҭа акырӡа еиҳан. Избанзар, ақәыԥшцәагьы абыргцәагьы ирдыруеит аиааира агара ҵакыс иамоу. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьрақәа ҩба рветеранцәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Геннади Гагулиа, аруаа, ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи, аполитикатәи ауаажәларратәи еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Иахьа Аԥсны зегьы еиднакылон акы, маи 10 амшныҳәа. День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах, это праздник, с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы! День Победы! Порохом пропах! Это праздник! Это праздник! С сединою на висках! Это радость со слезами на глазах! Аиааира амш иазкыз аныҳәа аартуа, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ, аҵара усбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа илҳәеит, хашҭра шрықәым, 1941–1945 шықәсқәа раан афашизм иаҿагылан иҭахази, зыԥсы ҭаны ихынҳәызи. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз, фырхаҵарыла иеибашьуаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, хабарда ибжьаӡыз, иара убас аибашьраҿы ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны, аибашьра ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵыз ргәалашәара иазку минуҭктәи аҿымҭра. Есышықәса еиҳа-еиҳа еиҵахоит ҳара гәадурала зыхьҿырԥшыгас иҳамаз аибашьра аветеранцәа рхыԥхьаӡара. Акыр иаԥсоу аветеранцәа, шәара шәахаанхеит Аԥсны иқәынхо ажәлар ашьаарҵәыра илазыргылаз ҳаамҭазтәи ақырҭуа-аԥсуа еибашьра. Ари аибашьрагьы қәнагала ишәхыжәгеит. Иҭабуп аиааиразы. Аԥсны анапхгара рыхьӡала аибашьра аветеранцәа дрыдныҳәалеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Мы тоже себя относим к поколению, которое 25 лет тому назад прошёл через горнило войны, Отечественной войны народа Абхазии. Война всегда приходит неожиданно, ломая человеческие судьбы. Но герои не мы. Герои те, кто был до нас. В войне, которая длилась долгие 5 лет, когда народы Советского Союза заплатили неимоверную сумму, положив на алтарь десятки и десятки миллионов жизней, тем самым вырвав победу. Небольшая Абхазия смогла мобилизовать и отправить на фронт порядка 55,5 тысяч бойцов, из которых, сложив голову, не вернулись к родным очагам 17 430 человек. Воины из Абхазии героически сражались повсеместно на всех фронтах, освобождали города и страны Европы. Победа возможна только мужеством отважных, героическим тылом, где женщины и подростки заменили мужей на производстве. История 9 мая — это символ безмерного подвига советского народа, как акт мира и свободы. Эту историю мы не вправе забывать. На истории, символах, обелисках строится и воспитывается патриотизм и дух народа в поколениях, любовь к родине. Гуляя по набережной с детьми в течение года, мы должны находить возможность возлагать цветы к памятнику неизвестного солдата, молиться за мир, воспитывать в поколениях благодарность за воинов, которые сложили голову за нашу свободу. Георгиевская лента — это наш символ благодарности за мир ветеранам. Все те, кто держит её в руках, либо на лацкане в преддверии праздника, либо во время его, свидетельствуют о том, что мы помним, какой ценой она нам досталась. Преклоняя колено перед мужеством бессмертных, пожелаю нам всем мира и благоденствия, сил и мудрости. Дорогие ветераны, вы являетесь символом этой великой победы в лицах. Поздравляем вас с Великой Победой! С Великой Победой, народ Апсны! Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Аԥсны аамҭала Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс иҟоу Иури Ясносакирски. Аибашьра ду аветеранцәа Аԥснытәи рхеилак аиҳабы Алиоша Шониа иҩызцәа дрыдныҳәалеит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, идуӡӡан иахьа еизынханы иҟоу аԥсуаа жәлары, ара ирҳәахьеит, са еиҭасҳәаӡом, Анцәа ҳазшаз абзиара ҟаиҵо, агәырӷьара ҟаиҵо, ҳаԥсадгьыл аԥсуаа жәлар ршьа казҭәаз ҳаԥсадгьыл азыҳәаны иахьа имгьежьыз уахь иҟоу рыԥсы ҭынчзааит. Иахьа еизынхаз иҟоу ҭынчны Анцәа ҳазшаз агәабзиара риҭааит. Аринахыс абзиара ҳаԥсадгьыл аҟны Анцәа иҟаиҵааит, абзиарақәа ҳагымхааит, иахьабалакгьы ҳаԥсадгьыл аҟны Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, аиҳабыра зегьы аӡәы дагымкәа апрезидент аԥхьа днаргылан, апремиер иоума, апарламент аума, абзиарақәа Анцәа изыҟаиҵааит, абзиарақәа шәымазааит, иҭабуп. Аруаа рыхьӡала аныҳәа иалахәыз дрыдныҳәалеит акурсант Вадим Папцаа. Афырхацәа ԥсӡом, еснагь ҳгәалашәараҿы иҟоуп. Урҭ ирҭынхеит ахьӡ-аԥша. Урҭ иаадырԥшыз афырхаҵара еснагь ҳара ҳзы иҿырԥшыгоуп. Аиааира ду иазкыз аныҳәаҟны убасгьы аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Аҟәатәи абжьаратә школқәа рҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.